Songoni madi hamuna amanami narami amantaraja nadia talolo. Opa partiknya di hamuraja nami. Dinaraing majalan kasuhudon nami. Songon menyampaikan ucapan selamat untuk kedua belah pihak kasuhudon para nano parburu. Upasaan kami memetiknya tu hamuna raja nami. Songoni manang dihitas itu asa mangaraja hiak kita bolu bere do ibebere isom mahita do isom mahita di hamuna saluhna damang daimang na manolong niroha di hami. Oma partikya di hamula manjalang hasuhudon ta. Kita keluar